Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin menggelar lomba maunjun bersama instansi pemerintahan di kolam pancing Screen House Dinas Pertanian, Perikanan, wan Ketahanan Pangan Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur. Pemenang lomba maunjun ini akan memperebutkan sejumlah hadiah juara, yaitu sebesar 10 juta rupiah untuk juara pertama. Dengan Dinas Pemuda Olahraga. Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin menggelar lomba maunjun bersama instansi pemerintahan, baik unsur Kepala SKPD maupun Forkopimda di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin di kolam pancing Screen House Dinas Pertanian, Perikanan, wan Ketahanan Pangan Banjarmasin, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Kamis 26 September 2019. Kepala Dispora Banjarmasin, Muhammad Taufik Rifan menyatakan, kegiatan lomba maunjun iwak merupakan kerja sama antara Dinas Pemuda wan Olahraga bersama Dinas Pertanian, Perikanan, wan Ketahanan Pangan Banjarmasin ini sebagai salah satu rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019. Menurut Muhammad Taufik Rifan, ada sebanyak 60 iwak jenis nila wan emas nang ditebar di kolam ini. Peserta nang menjadi juara akan dinilai jumlah iwak nang dihasilkan wayah maunjun. Secara teknis akan melihat dari jumlah berat ikan yang akan bisa ditangkap. Kemudian lomba ini juga memperebutkan trofi tetap dan juga uang pembinaan 10 juta rupiah. Tadi ada pertanyaan dari kawan-kawan, ini kenapa Dispora mengurus unjun, apakah unjun juga masuk olahraga? Jadi mungkin jawaban sementara, kalau ternyambung misalnya, menggunakan itu olahraga juga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takoni Prima TV mamadahakan, kegiatan maunjun ini selain sebagai bagian dari rangkaian Hari Jadi Banjarmasin, jua untuk memupuk tali silaturahmi antar instansi di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin untuk mengakrabkan seluruh ASN dan juga terutama di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Bukan siapa yang dapat duluan atau siapa yang paling banyak dapat, tetapi lebih pada silaturahim karena seluruh rangkaian Hari Jadi Kota kita secara keseluruhan sudah hampir selesai dan kami bersyukur semua berjalan dengan aman, lancar sesuai dengan target, termasuk juga kegiatan besar yaitu City Sanitation Summit yang saya kira cukup berhasil. Dari sekian banyak CSS yang kami ikuti, CSS ke-19 2019 di Kota Banjarmasin ini termasuk yang paling banyak partisipasinya. Pemenang lomba maunjun ini akan memperebutkan jumlah hadiah juara, yaitu sebesar 10 juta rupiah untuk juara pertama.